Ka nam mipite ho, tuni Pallel Molnoi area frontline muna thilsoh chu themkhat kahin hilcheh nom in, kei hile VV hon ahung attack na mun uva commander pa kahin, thil umdan hi hiti ahi. Jingkah hi bu kaneh achai u, kaneh achai uva hi noma kakichol u. Jana duty bol keiya chu noma kakichol uva nomtah a lupna kakijam u. Tunia sergeant pa athipa jong hi bu aneh pat tah ahi, ama hi nomtah a kitchen a tou ahin. Tua ahung kon ho hi gate ahin hon uva, chan hih vo, tia ahin kap pei pei phat, akap ding phat uva hi, keiho jong, min eihin kap ta, ipi ti kakap ta diu ham, ijat in nam, hijongle eihin kap chu thal kichoi a ipi ti kile kap ta ding ham. Amaho bou pasal hilou ahin, kei jong pasal kahi in. Hiche phat na chu kakile thoh uva ahile, amaho chu, sopi ho chu mi li, mi thum ahinkho ana bei tan. Nopmo akisa lheh in, ahinla keihon kapat u ahipon, amahon apat u ahin. Ipi jeh a eihin kap u ham ti jong keihon kahepouve. Jingkah hi pung 7 langa hi, Laijang langa jong, Laijang langa um kaloi ho jong aga attack u ahin. Athal jouseu, nomtah a bu neh pat tah uva, Gypsy khat a lhailut uva, athal jouse alahpeh uva, tham abol uva, chatman lou a lha uva, athal jouse alahpeh uva. Chule Pallel a hi VV ho hi keiho hi kakinopmo nau jong imacha umpon, nomtah a kaum khom u ahin. Ani lha jongle kakichep khom jiu, kavale le khom jiu, kakikop u. Nomtah a hinkho kaman u ahin. Ipi tia hiche hung lhung thei ham? Asunga hi pre-plan adihlou khat um ahi. Keihon jong kabol nom a kabol u ahipon. Kakilhinsona thei ding uva chu, kaki defense nauva kabol u ahitan, hiche hi nahet them diu ahi. Chule mi hi ikap kap bou kakap u ahi tunia chu themkhat na. Pallel a um VV lamkai pau Lalneojing jong chu kamu ahi. Lalneo, ipi nangaito a choi nabol ham kati le, he u, ken kahepoi, kei kajaopoi ati. Kakap lou ahi, kakap le naicha khat ni athi ding ahitan, kakap lou. Gangchal le nungchin, nachunga khut kalha nompoi. Ipi dia, ipi nangaito a keiho hi nahung attack u ham kati le, tuni attack bol hi Pallel a kaum khompi ho VV ho hilou ahi. Mun chom a pat a hung u ahin. Jani lang a pat a hi amaho hi kigongtuh sa dan u ahitauvin. Ipi lungnopmo na nei u ham? Tulai nam organization teni UPF le KNO in nisa ho, drugs ho ahung kikha ho hi, so ji jong hung hi mai thei intin, khatvei a louchang ho akihal lhah ho jong chu amaho a jong hi mai thei in. Hiche nopmo sahna jong abol ham, ipi ti ham athuchen hi akhen naipon. Chua chu nam mipite hon, UK hon VV ho aumnauva aga kap be natiu chu nasei talou diu ahi. Amuna um ngel kahin, kei jong kalupna muna eikap u ahin, Pathen in eihuhdoh jeh a kahin doh ahi. Hiche hi nam mipite hon nei hethem peh uvin lang. Asung thu la hi ipi ti ham, koi lunggel ham, koi lhu ham ti vang hi tuchan in ken jong kahe naipon. Chule tunung tuban jongle hiche tobang ho hi avel bol lou diuvin katao thoi in ahi. Ijat nam kibang boi laitah a, kingailu tah a um ding laitah a, pankhom ding laitah a, amahon hiche tobang lung ahin gel u hi nommo kasah lheh e. Pallel muna kaumnauva jong frontline a kium cheh jongle, keiho amasang jep a kaum uva, amaho asung hiuva kaum sah nalai. Kingailu tah a kaum khom u ahin. Sung langa lamkai khat le ni lunggel hoilou jeh a hiche tobang hung soh vang hi dei vang apung umpoi. Nam mipite ho, lungset tah in hiche tobang thil hi hin vel sosah tahih uvo.